Ani mo sorkar bo nok manmani, hwnkhe sorkar nok manmani to nok bo sai mano bwswk, hwnkhe ang tei kisa nok rokni musuk rok phalwi, musuk phalwi ani mwnaino phalmani, hwnkhe o musuk rok phalwi tei kisa kotor khe tangkha, hwnkhe tangmani jotono gurijak wngkha, tin rok joto bera rijak, mal tora doga jandala swnam maya kho. Hwnkhe lepa maya kho, hwnkhe lepanani tini bo ang mistri sajak, sombar ni hotel lepana hinwi. Abo mistri no nok swngnai mano sa sa saya. Hwnkhe o jora se nasingliya, horo kaisa bwskango tester ni wngkha o sanja o 7ta rok baji khna ta. Abo rogo nobar phaiwi mwtwi khe bai thangkha ta. Borok rok le to tongo nok. Borok char jona tongo, char jona tongmani o MDC rok khainai telangma side digi ni hwnkhe borok tongna nok kwrwi ta borok ta tomato ni season o bo saimana hwnkhe tongna nok kwrwi hinwi toi nong oro o wngkha jati to kwrwi hapheno ang toi nongo ta hwnkhe toi nong oro chwngno khe tondi nok kwtal aphuru to kaham se hwnkhe hwnkhe tong toni kha toni bo hwnkhe borok phaimani 2 din ma tongkha hwnkhe borok char jona tongo oro tongkhe thus thwikha borok. Hache khariya to phano bla lachijak se nogwi tei kaisa nogo thaya hwnkhe wngkha para rok wasung khuruk khata bai thangkha hwnkhe motai wngliya hinwi nok chwng tongma nogo thangkha ta. Hwnkhe chwng tongma nogo tuli bo khuka tei wngkha bera bo khuka de ekdigi yang wngkha salthang bai phasi hwnkhe nukhung bo tin khulogwi 2 din duita khulokha hwnkhe ani mwnai Somiranjan phaiwi miya o watwi rok phaikhe tei bo manjak sibai hinwi bui rw phaikha ta. Koita somoi rogo wngna? Miya o borok baji khna. 3:30 rok baji khna, aphuru buri phaikha ta. Bobo current swnamna phaimani, hwnkhe dophra kaphara tongphuru phaisingni bui kwlang thangkha ta. Nini mo nok bwswk jate complete wngkha na? Ang nok complete joto paijak matro lepai maya kho, hwnkhe nok kotor khe tangmani guri lepai maya kho, doga jandala swnam maya kho, joto complete bera, nukhung, jotono complete. Ponchayat haba nokni hoite rogo Tosil haba nokni hoite rogo pha phaikha. Ton chwngbo tosilo phone khai hoka, hwnkhe khaimani bo BJP phaimaya bo, hwnkhe ponchayat secretary simi phaiwi ano photo bui twlang thangbaikha nok baimani. Amswkno tei ponchayat secretary ni logi o tei kaisa sabo chini khamo, rega master bo ang siniya bo kaisa phai photo bui thangbaikha borok sao, chwng je soto joto mansak nai nai ta hinwi simi salango. Hwnkhe ponchayat o phaiwi nini account Aadhaar hwnkhe tei photo wngkha khai phaiwi obligation kangsa riwi joma ri phaidi hinwi tini samani tini dulni office bondo ponchayat bondo wngna hinwi ang thangliya ta khana thangnai hinwi rwna hinwi tongkha. Nwng mo bo block? Poddobil block. Hwnkhe mo para khai? Para hwnkhe wngkha Tolabari hwnkhe buikhe hino porkhalwng haiphano document no khai Tolabari ta. Hwnkhe je oro pala to nukmani kaisa kaisa kainwi kaitham khe pillar o rod dajak, abo para paina niji nok wngkha. Paiya, wngkha paino naharmani yang sodoro, paino naharmani yasare bazaro pho, hwnkhe chwngbo cherai phanjani ma paiya, ta se first sorkar nok manmani, hwnkhe saimaya bobo kaham no hinwi saka, hwnkhe ani bwsai bo paitwi phaikha ta. Tabukni je sorkar tongnaino tamo kok kwchanai? Abono ta je sorkar tongmani nokno, o sorkar tongma bortomano ang sao, neta MLA rokno sao ang. Teisa o nokno nok mana muchung phiro ang bo. Tongna muchungo. A nok bo kwrwi, ho bo kwrwi, teisa o nokno to 50 60 hajar ba o nokno kunu khaina kwrwi nok bo nukna sa. Hwnkhe obono ang teisa nokno nok naita kuchungni kuchung ano teisa bebosta khai ano oro to kunu kotong kwpha bo kwrwi. Aro abono ta teisa nokno nok ang mana muchung ta rikha. Riya hwnkhe to maya tobo ang khe ani bwkha khe mana muchung ma ta. Bai ni sinimung khai? Ani khe Runmala Debbarma.